Se luku juhtuisi yhden muun kollegiga, ytlemättä nimi on Kylli, ja puututtaisi palkan läpirääkkimisiä yhdessä meitä väljaantessa. Kylli läks läpirääkkima ja väga lyhikese aja pärast tuli takaisin ja oli väga masentunut olemisega. Ma küsisin, et mis sinuga juhtus, et mida nad siis sulle pakkusid või nii. Ja vastus oli, et kas sa kujutad ette, mida mulle öeldi, kui ma ütlesin, et mulle ei meeldi see palganumber, et see on väikese võitu. Talle öeldi niimoodi, et kuule Külli, sul on väga hästi palka teeniv mees. See ei ole absoluutselt õiglane, et sa isegi unistad sellisest palgast, mida sa just praegu meile ütlesid. Nii et sul on hästi teeniv mees, ole rahul sellega, mida me sulle pakume. Siis ma küsisin, et aga kuidas siis jäi? Ja jäi nii, nagu peatoimetaja ütles. Külli ei saanud palka juurde.